Чӑваш Енре кӑҫал халӑх йышлӑ пулакан 30 вырӑна хӑтлӑх кӳме палӑртнӑ. Ҫав шутра скверсемпе парксене, тӳремсемпе ача-пӑча вылямалли лаптӑксене. Хуласене тирпей-илем кӳмелли ҫӗршыв программипе усӑ курса ял сӑн-сӑпачӗ те палӑрмаллах улшӑнать. Унти ӗҫсем еплерех пынине обществӑлла хастарсемпе республикӑн строительство министерствинчи специалистсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Тренькасси ял варрине тахҫанах юсаса ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫу пуҫламӑшӗнче кунта курӑк ешернӗ. Ҫынсем кивӗ тротуарпа утса ҫӳренӗ. Халӗ хуларинчен кая мар. Ҫул айккипе асфальт сарнӑ плитка хума пуҫланӑ. Ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ял ҫыннисене асӑнса лартнӑ палӑк умӗнче уҫӑ тӳрем пулать. Палӑк хыҫӗнче ача-пӑча валли вырӑн хатӗрлеме тытӑннӑ. Хӑтлӑх кӳрес ӗҫ вӗҫленменнине тата ҫумӑр ӳккеленине пӑхмасӑр ялти шӑпӑрлансем кунта хаваспах иленнӗ. Юсав хыҫҫӑн ача-пӑча лаптӑкне хӑйӑр сарса якатма шутланӑ. Хирӗҫле вырнаҫнӑ спорт кӗтесне вара ҫӗр ытларах илсе килсе тултарма тивет. Тӗрӗслекенсем малашне ҫакӑн пек тӗлте резина сий хума сӗнчӗҫ. Ҫапла ҫумӑр хыҫҫӑн та ҫӳреме меллӗрех пулать. Хуласене тирпей-илем кӳмелли федераци программипе килӗшӳллӗн Тренькассине 4 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчик ӗҫе графикпе килӗшӳллӗн туса пырать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта канупа спорт вырӑнӗ хута кайӗ. Площаде юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ калас килет, эпир кунта ӗнтӗ ҫамрӑксем валли те вырӑн уйрӑлнӑ, спортсменсем валли тата ытти тӗрлӗ ҫынсем валли те вырӑнсем уйӑрнӑ. Кунта пирӗн тренажерсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫапах ӗнтӗ кунта ҫамрӑксем валли, пӗчӗк ачасем валли ӗнтӗ вылямалли объектсем те пулаҫ ӗнтӗ. Ҫакна та каласа хӑварас килет ӗнтӗ, ҫак программӑпа килӗшӳллӗнех эпир пирӗн обществӑллӑ зданисем панчи вырнаҫнӑ ҫулсене ремонт ӗҫӗсем ирттертӗмӗр ӗнтӗ, ҫутӑсене ремонт ӗҫӗсем туса ирттерсе паянхи куна ҫав ӗҫсене ирттернӗ ӗнтӗ. Тутаркассинче ятарлӑ программӑпа усӑ курса пӗлтӗрех ял варрине ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Кӑҫал спорт лаптӑкне юсаса тирпейлесшӗн. Кунта юнашар пыракан икӗ ҫул тумалла. Пӗри резина сийли чупса сывлӑха ҫирӗплетекенсем валли, тепри икӗ метр сарлакӑш асфальт, роликсемпе скейтбордпа ярӑнакансем валли. Ҫитес вӑхӑтра футболла тата волейболла вылямалли уйрӑм лаптӑксем хута яма палӑртнӑ. Унта ҫӗнӗ саксемпе ҫӳп-ҫап савӑчӗсем те вырнаҫтармалла. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме 4 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Хальлӗхе тӗрӗслекенсене ҫак скверта ӗҫе мӗнле туни килӗшмерӗ. Нумай пулмасть хунӑ плитка ҫинче шыв пухӑнса тӑнӑран ҫынсен бордюр тӑрӑх ҫӳреме тивет. Строительство министерствинчи специалистсемпе обществӑлла хастарсем подрядчике тепӗр хут явӑҫтарса ӗҫе тӗплӗ туса пӗтерме хушрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Валентина Алексеева, Никита Углев.